Nyob zoo, tam sim no kuv yuav rov qab ua ib qho clip video qhia peb mus siv lub app Shopsite ntawm no na yom. Kuv ua qhov clip video qhia peb mus siv lub app Shopsite ntawm no yuav lej thiab qhia rau thaum koj rub tau los li no lawm es koj yuav ua cas koj thiaj li tau nyiaj percent rov qab no na. Ces kuv coj peb mus ua ke yom. Ces koj tau nkag mus rau hauv. Ces thaum uas xub thawj ib yam li qhov puas tas kuv tau ua uas koj rau npawb xov tooj tag ces koj nkag los txog rau qhov no na yom. Ces koj yuav tau mus, nws muaj ib qho nyob rau saum toj no hais tias qhaub xuj lab npum no yom. Ces xus mus kuv li ces kuv twb qhaub ces nws tawm li no. Ces kuv coj peb mus saib piv txwv tias nws yog li cas na yom. Koj mus tau rau ntawm qhov qhaub xuj lab npum ces nws yuav tawm lub qhov rooj li no los na yom. Ces koj sau koj lub npe rau ntawm no ces koj sau tus lej neb nam uas tus qhia rau koj ntawd nyob rau qhov no na yom. Ces koj mam li nias npas thwm rau qhov hauv qab xwb, tab sis kuv li ces kuv twb npas thwm lawm ces nws tsis pom ces xus mus tias koj mus ua no ces koj rau kuv tus lej neb nam uas nyob rau saum no rau yom. Kuv daim paub neb nam nyob rau qhov no na. Ces koj mus rau ntawm, koj rau kuv tus lej neb nam no rau na. Koj rau kuv tus lej neb nam no rau ces nws yuav npas thwm rau koj na yom. Ces txhua zaus thaum uas koj tawm npas xov tooj thiab koj yuav lej lossis koj them nqi dej nqi fais txhua zaus no ces koj yuav tau qhab nes rov qab los mus rau koj thiab koj yuav tau nyiaj percent yuav lej los rau koj no yom. Ces nws zoo li ntawd. Ho yog tias koj qhia rau lwm tus ntxiv thiab no los koj tseem yuav tau nyiaj percent rov qab los rau koj txhua txhua zaus thaum uas nws yuav lej lossis nws ntxiv npas xov tooj ntawd ces koj yuav tau nyiaj percent thiab no. Yog tias koj qhia rau lwm tus ntxiv es koj muab koj tus lej neb nam no rau lawv na yom, ces nws zoo li ntawd. Ces yog tias tam sim no no ces koj yuav tau siv kuv tus ntawm no ces koj thiaj li tau nyiaj qhab nes los mus rau koj thiab koj thiaj li tau nyiaj percent los mus rau koj na yom. Thiab kuv los kuj muaj xuaj tau los ntawm koj thiab no ces hais txog ntawm qhov uas koj yuav mus siv es koj yuav tau nyiaj percent li cas ces nws yog li no yom. Ok, ces hais txog ntawm kuv li qhov mus ua ntej npwb tub no ces yog li no yom. Ces vib thim yuav mus yuav lej no ces kuv qhia peb mus yuav lej hauv no na. Ces koj tau mus rau lub ntsuab no yom. Koj xav them nqi dej nqi fais los koj mus rau hauv no. Li no yom, nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Txhua zaus thaum koj them txhua tsav txhua yam no ces koj yuav tau nyiaj percent tib si los mus na. Ces thaum nws tawm los li no ces xus mus tias koj xav yuav lej no yom. Koj xav yuav lej nam xav no ces koj mus tau rau qhov no. Koj mus tau rau qhov no yom, ho yog tias koj xav yuav lej rau tus tsib tug peb tug ces koj mus tau rau sab tom no na. Ces xus mus tias kuv coj peb mus yuav lej nam xav no ces kuv tau rau sab no na yom. Ok, kuv tau kiag rau sab no ces nws tawm los li no ces koj xaiv tus twg los nyob rau ntawm koj na yom. Xus mus tias kuv xaiv 02 thiab 1617 na yom. Ces 37, ok. Xus mus tias kuv yuav li no na, ces koj ib tug no koj lawv yuav tau 1000 xwb ne, koj ntaus tus lej tag li no ces koj cia li mus nias rau qhov phwj li no xwb ne yom. Koj nias rau qhov phwj li no, ces tus lej nws los rau saum no na. Nws los rau saum no li no na yom, ces koj yuav yuav ntxiv ces koj yuav ntxiv koj mam ntaus ntxiv, koj tias yuav li no xwb no ces koj ua li no ces koj mus nias rau qhov ntsuab no yom. Koj mus nias rau kab ntsuab ntawm no na, hais tias xwb huas nam xav na yom. Ces yam nws kas xwb na yom, ces thaum koj yuav li no ces koj li qhab nes yog muaj 2550 yom, kuv li tam sim no yom. Ces yog tias koj yuav, koj saib, kuv li qhab nes muaj 2000 no ces kuv qhov lej ntawd yog 2000 na yom, ces koj taus kiag rau qhov no xwb los yeej tau, koj tsis tas mus muab koj li nyiaj yuav los tau na. Kuv taus rau qhov no yom, ces kuv mus taus rau qhov no li no na yom. Ces nws yuav coj kuv mus kiag rau hauv BCL na, tab sis nws yeej txiav ntawm cov qhab nes ntawd los mus yuav xwb na. Nws los li no na yom, los txog hauv koj tus npas xis ces koj cia li los nias rau kab liab liab toj pais hauv no xwb na. Nias kiag rau kab toj pais na yom. Ok, ces nws twb tawm los ntawm no na yom, nws tias saib qhab nes no na. Ces koj cia li ua tau rau qhovยืนยันการชำระ hauv no yom. Ok, ces nws twb hais tias, nws twb tawm plaws los qhov no hais tias saib qhab nes 2000 kib no yom, los yuav rau ob tug lej ntawd lawm no na. Ces thaum koj yuav tag no ces nws cia pais xam lej no xwb, koj tsis tas poob nyiaj mus yuav lej li yom. Koj muab koj cov qhab nes los sis koj cov qhab nes txhua txhua zaus thaum koj xab xaum ntawd los mus yuav li no xwb ces nws yeej tau hais txog ntawm kev yuav lej yom. Ces thaum koj yuav tag li no ces koj thim rov qab los mus xwb yom. Ces yog tias koj xav yuav lej rau tus no los koj mam li los mus taum rau tom no. Koj los mus taum rau qhov no ces nws yuav muaj qhov chaw koj xum lej no yom, koj xum ces koj mus rau ntawm lub liab liab no. Ho yog koj tsis xum koj yuav ntaus tus koj nyiam ces koj mus ntaus rau qhov no. Xaiv nyiaj ces mam ntaus rau lub ntsuab no xwb yom. Xws li tias ces koj mus xum lej ces koj ntaus rau lub no. Ces xws li tias kuv yuav xum ib tug rau peb saib yom. Kuv xum tus, xws li tias kuv xum no es kuv yuav ib tug xwb. Yog tias koj xav xum kom tau 10 tus no ces koj ua raws li, koj cia li tib nias rau qhov tus loos no xwb yom. Koj nias rau qhov tus loos no xwb ces nws twb tau 10 tus no lawm. Tab sis yog tias koj tias koj yuav ua ib tug xwb no ces koj los muab tus lej xum no tshwm tawm kom nws ua ib tug yom, ces koj nias qhov es, koj nias qhov tus loos no xwb na, tus loos no xwb. Ces nws yeej ua mus kiag ib tug li no rau koj li yom, ok. Ces nws los li no los ces koj xav xum tias lej peb tug teb koj xav mus rau tam las teb no los koj los taus rau tom no no yom, taus rau ntawm qhov daj daj no xwb. Taus rau lub no ces nws yeej tawm los li no. Ces xum hais tias koj xaiv tus twg no los, kuv yuav tus lej pheeb ntawm no yom, ces koj cia nias kiag li no ces koj nias rau qhov pheeb xwb na. Nias kiag rau qhov pheeb no xwb yom. Xaiv nyiaj koj yuav ib tug cas koj mam kho rau qhov no. Nias qhov pheeb no ces nws los kiag li no yom. Thaum los li no ces koj cia li mus yas kas xwb hauv no xwb li no na yom. Ces mus qhov no ces nws yuav coj koj tej ncaj qha mus rau tom no thiab os. Ces tam sim no ces kuv yuav coj xum tias koj li qhab nias no tsis txaus yuav ces koj mus rau ntawm koj tus npas xis, koj mus rau koj tus npas xis hauv no ne yom, koj them nyiaj rau ib npas xis hauv no na. Ces koj yuav lej hauv no los nws yuav nce los ua qhab nias rau koj thiab na yom. Ok, ces koj los no ces koj cia li nias qhov toj pais kab liab liab hauv qab no xwb na. Li no ces koj mam los xaiv koj tus lej npas xis no yom. Ces koj nias qhov yws yas kas xam lab hauv no xwb. Li no xwb ces koj yuav tau lej na yom. Ok, ces thaum tawm plaws ces daim npis lej yeej tawm plaws los rau qhov no na yom. Yeej tawm los li no ces tau ces koj cia li thim rov qab xwb. Ces koj li hais txog ntawm kev yuav lej ces li no yom, ces koj xav los saib koj cov npis lej tej no ces nws nyob rau ntawm lub xiv xiav no na. Koj yuav los saib npis lej tias nws nyob li cas rau li cas thiab lej tawm yog qhov twg na yom. Koj cov npis lej ces nyob rau qhov no yom, qhov no. Yog koj yuav xav saib koj daim npis lej nas xav ces koj los taus rau qhov no. Koj xav saib lej tawm li cas ces koj los taus rau qhov no no na. Ces nws tawm li no yom, kuv taus li no ces nws tawm cov lej kuv yuav los. Taus rau lub no ces yog lej tawm li cas ces nws los nyob rau qhov no no na. Ces hais txog ntawm kev yuav lej ces yog mus li no xwb yom. Ces thaum uas koj yuav lej ces nws twb nce qhab nias los mus rau koj thiab no yom. Ces ok li ntawd, es nej saib tias tsis nkag siab qhov twg no los peb mam li uas rov qab los kawm dua ib zaug ntxiv yom.